Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь нырысь. Диспансеризациез ортчем 120 сюрс адями пӧлысь котькуд кыкетӥез куаемлэсь курадӟе. Со герӟаськемын шонертэм сиёнэн но ӧжыт ветлэмен. Кыӵе югдур Шаркан ёросын но кызьы утиськоно куаемлэсь. Кыр парсьлэн, койыклэн йыръёсы мыйёс, вазанъёс. Пӧртэм тылобурдоослэсь но пӧйшуръёслэсь сульдэръёссэс адӟыны луэ Кияса ёросысь музейын. Отын аспӧртэмлыко адӟытон ужа. Глазкарын Россилэн первенствоез понна лаптаен ӵошатсконъёс мыно. Отчы 200 пала спортсменъёс люкаськизы. Та шудонэн тунсыкъяськисьёслэн лыдзы йылэ, маин бордаз кыске лапта. Та но мукет иворъёс сярысь рос-прос табере. Туннэ Ижкарын выльдэм трамвайёс ветлыны кутскизы. «Ижгорэлектротранс» предприятиысь ӧнерчиос ар ӵоже тыршизы кунгож сьӧрысь ваем вуж трамвайёс туала куронъёслы тупамон мед луозы шуыса. Та трамвайёслы 30 ар шуыса али нокин уз оскы. Тупатъям-выльдэм бере соос али конвейерысь потэм туала техника кадь луизы. Кабинаос туала куронъёсъя лэсьтэмын: кондиционерен, педальёстэк. Мынӥсь-ветлӥсьёс но выль пассажир транспортлэсь ӟечлыксэ шӧдозы. Трамвайёс мыныкузы уг куашето, салонын пуконъёс небытэсь. Карысь электротранспортэз выльдон ужъёс таин уз дугдэ. Ар пумозь эшшо куать трамвайёс дась луозы. В бюджете мы заложим те средства для того, чтобы можно было купить парочку троллейбусов. Постараемся, чтобы они были низкополые, потому что, чтоб инвалидам было, слепым, ну, в общем, нашим инвалидам было легче заходить. Туннэ Удмуртиысь МЧС-лы тылпу кысон машинаос кузьмазы. Федерал бюджетысь 55 миллион манет тыр выль техника вуиз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Ижкарысь шор площадьын. 1-тӥ пӧсьтолэзе Удмуртиын тылпулэн нюръяськонъя федерал службалэсь нимысьтыз пожарно-спасательной частьсэ усьтӥзы. Та учреждение шаерамы но Россиысь мукет улосъёсын бадӟымесь шуэрес учыръёсты палэнтон но тылпуосты кысон понна кылдытэмын. Ӵапак отысь спасательёс басьтӥзы выль техникаез. Соослэсь усьтонъёссэс сётъяз Россиысь шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министрлэн нырысетӥ воштӥсез Сергей Шляков. Та кужымъёсынымы ми быгатомы на мукет но элькунъёсы потаны, кунгож сьӧры но, сыӵе ужъёсмы милям туннэ нуналлы ӧвӧл на, но ми солы дасяськиськом, дышетскиськом, выль техникаез дышетом, кужымъёсмы вань. Спасательёслы асьме дорын но трос техника поттӥське. Пилоттэк лобась самолётъёс, пӧртэм роботъёс. Россия министрлэн воштӥсеныз ӵош соосты учкизы МЧС-лэн Приволжск федерал улосвылъя центреныз кивалтӥсь Игорь Паньшин но Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Шуэрес учыръёслэсь утиськон ужрадъёслы элькун бюджетысь арлы быдэ ӝыны миллиард манет висъяське. Та уж азьланьтэмын луоз, пусйиз Александр Соловьёв. Кык арнялэсь ӧжыт дыр кылиз выль дышетскон ар кутскытозь. Туэ элькунамы 19 сюрслэсь ятыр нылпиос парта сьӧры нырысьсэ пуксёзы. Мимала сярысь 2 сюрслы тросгес. Дышетскыны мынӥсьёслэн оглом лыдзы 168 сюрслэсь ятыр. Школаослэсь выль дышетскон арлы дасьлыксэс эскерон ужрад йылпумъяськиз ни 15-тӥ гудырикошконэ. Туннэлы пиналъёсты кутыны дась 95 процентаз учреждениосын. Кылемаз дышетскон юртъёсын тупатъян-лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько на. Соос пӧлысь куд-огаз эскеронъёс дыръя шараям тырмымтэосты палэнтон бордын тыршо. Со ужъёс быдэстэмын луозы 28-тӥ гудырикошконозь. 1-тӥ куарусёнэ Удмуртиын 2,5 сюрс полицейскойёс югдурез утёзы. Котькуд школа вӧзы полицейской юнматэмын луоз. Та нуналэ курыт юонъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Кунпуш ужъёсъя министерствоысь ӧнерчиос вузкаронъёсын катлэсь быдэсъяськемзэ сак эскерыса возёзы. Диспансеризациез ортчем 120 сюрс адями пӧлысь котькуд кыкетӥез мугорыз кӧй луэмлэсь курадӟе. Таӵе йылпумъянъёс эмчиос лэсьтӥзы. Та чер каръёсысь гуртъёсы но вуэ ни. Со герӟаськемын шонертэм сиськемен но ӧжыт ветлэмен. Кыӵе югдур Шаркан ёросын но кызьы та висёнлэсь утиськоно, тодӥз Надежда Николаева. Котькуд нунал пиналъёслы сётӥськомы быректэм йӧл, второй завтраке луэ йогуртъёс, снежок луэ. Будӥсь пиналъёслы кулэ кальций, солы ик сётъяськом туж ӵем йӧл, соос мед таза будозы шуыса. Ӵукна нылпиослы одно ик йӧл но ӝук. Нуназе шыд, бакча сиёнъёс, сӥль яке чорыг. Нош ӝытазе пыж иськем. Ыльнянез поваръёс дрожжитэк но вӧйтэк лэсьто. Меню нимысьтыз 10 нуналлы дасяло. Котькуд порцилэсь быдӟалазэ лыдъяло. Ӵукна каша луэ, Нуназе трос сюдӥськомы овощной сиёнъёсты. Котлетъёс пар вылын пӧзьтӥськомы. Чорыг жареный тоже ум сюдӥське, тушитӥськом, яке котлетъёс сюдӥськомы. Таза сиёнлы «Зарвишур» нылпи садын бадӟым саклык висъяло. Бадӟымъёс но сое лыдэ басьтысалзы ке, эмъяськонниосын висисьёс ӧжытгес луысалзы, шуо эмчиос. Диспансеризацилы йылпумъянъёс возьматӥзы: 120 сюрс улосчиосмы пӧлысь котькуд кыкетӥез кӧй луэмлэсь курадӟе. Егит пиналъёс пӧлын но, тани мӧйыос пӧлын но арысь аре сыӵе, кызьы шуоно, ожирение бен тросгес но тросгес пумиське. Ма шуоно, ну, сиён мукетгес кӧня ке дыр луиз, али уксё вань ке, коньдон вань ке, сиён котькыӵе но басьтыны луо. Куаемлэсь курадӟон гуртъёсын но вӧлме ини. Со герӟаськемын шонертэм сиськонэн но ӧжыт пыдын ветлонэн. Кышномуртъёс но, пиосмуртъёс но вань бадӟым весэн. Туж трос ичи пыдын ветло. Ми соослы рекомендоватьтӥськом великен ветлыны, пыдын ветлыны, ӝытазе гулятьтыны потыны. Спортэн мед заниматься кариськозы шуыса, ичигес мед сиськозы, порциясы ичигес мед луозы шуыса. Если вес бадӟым ке, уже сюлэм висёнъёс кутско, суставъёслы нагрузка луэ бадӟым. Мугорлэн мултэс бадӟым секталаеныз зэмзэ но тросэз висёнъёс герӟаськемын. Соин ик эмчиос адямиослы та ужпум шоры серекъятэк учкыны дэмлало. Черлэн нырысетӥ тодметъёсыз вань ке, одно ик соос доры вазиськоно. Нош умойгес луоз висьыны кутскемлэсь азьвыл ик эскериськыны. Ӵапак али эмъяськонниосын диспансеризация азьланьтӥське. Со улсын 21 арескысен кутскыса, 3 арлы одӥг пол вань мылкыд карисьёс ас тазалыксэс дунтэк эскерыны быгато. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыр парсьлэн, койыклэн йыръёссы, мыйёс, фазанъёс, пӧртэм тылобурдоослэсь но пӧйшуръёслэсь сульдэръёссэс адӟыны луэ Кияса ёросысь музейын. Отын толэзь пала аспӧртэм адӟытон ужа. «Пӧйшуръёсты улэп кожалод». Авторез Кияса ёросысь Алексей Головкин. Зубы. Ужас. Пичи Софья Краснова адӟытонэ нырысьсэ вуиз. Куд-ог пӧйшуръёсты но тылобурдоосты улэп ик кожаз. Но ужасьёс буйгатӥзы, соос сульдэръёс гинэ. Но зэмзэ ке учкыса малпалод, тани-тани лобӟозы яке куара поттозы. Мыным татын дятелъёс кельшизы. Малы? Татын соос сыӵе пичиесь, ас понназы туж чебересь. Бадӟымез но вань, сыӵе йылсо нырыз, со нырыз, что мон кышканы кутски ни. Удмуртиысь пӧйшуръёсын но тылобурдоосын адӟытон Кияса ёрос музейын нырысьсэ усьтӥськиз. Та возьматонэн музей аслэсьтыз рекордзэ пуктӥз. Нуналаз 10 адями ке учкыны ветлэ вал та адӟытонэз, 60 пала. Адӟытон кык люкетлэсь: Каракулино ёрос музейысь археология выставка но та сульдэръёсъя Кияса ёросын улӥсьлэн Алексей Головкинлэн коллекциысьтыз пӧйшуръёс но тылобурдоос. Горд книга потэмын вань одӥг цапля сюремын, но цапля со капканэ сюремын, но малы ке шуоно, сое но адӟытыны кулэ, нылпиос но мед тодозы, мед адӟозы шуыса. Оглом 46 изьверъёс возьматэмын, сульдэръёс пушкын басма туйлэмын, вылтӥз нимысьтыз вуэн пазямын. Ваньзы соос удмурт шаерын уло. Та фазанъёсты гинэ авторез дораз вордӥз нимысьтыз коллекцизэ будэтон понна. Учкисьёсты выставка паймытыны быгатэ. Монэ тужгес но паймытӥз кыр парсьлэн йырыз. Со туж нырысь кышкыт но кадь адӟиськиз, но малпасько, кызьы соин пӧйшурась пумиськиз меда. Первый нырысь ик со мынам йырам лыктӥз. Гуртын улыса но ми трос дыръя ум но чаклаське, ум но адӟиське, котырамы сыӵе инкуазь шуыса. А вот та выставкае лыктыса адӟиськом, адями вӧзын сомында тунсыкоез вань. Вӧзысьтымы чеберлыкез валаны но инкуазез яратыны адӟытонлэн ужпумъёсыз. Пётр Кривоногов нимо Кияса ёрос музейысь адӟытон ужалоз на одӥг толэзь. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт. Глазкарын Россия первенствоез понна лаптаен ӵошатсконъёс мыно. Отчы 200 пала спортсменъёс люкаськизы. Вераны кулэ, арысь аре та шудонэн тунсыкъяськисьёслэн лыдзы йылэ. Маин бордаз кыске лапта, тододы сюжетмес учкыса. Бейсбол, пелота, шлакбол, ёна. Нош ми сямен огшоры ӟуч лапта. Соин шудон понна теннис туп, пулэсь бита но ӵошкыт вӧл-вӧл бусы кулэ. Эшшо одно ик шудонэз яратыны но астэ умоен возьматыны тыршыны. Это азарт, командная игра, это как один за всех и все за одного, очень, ну, Хорошо, клёво. Выходишь на поле, вот просто забываешь про всё, есть только игра, команда, тренер. Больше ты никого не видишь, никого не слышишь, ты забываешь просто обо всех проблемах. Ты бегаешь, играешь, думаешь, тут просто, ну, не только бегать нужно, тут нужно думать, соображать, как бы действовать. Лаптаен тунсыкъяськисьёс Глазкарын 200 пала люкаськизы. Оглом 17 команда, кунмылэн 12 улос-вылосъёсысьтыз. Туннэ татын милям шудо юниоръёс, соос пиналъёс на ай, но та пиналъёс бадӟымесь тоже луозы и лаптаен шудо. Малы туннэ ваньмыз лаптаен шудо, тани шуом. Лапта туж но туж асьме республикаын но туж развиватьське. Золэсь командаос милям Каракулино, Малая Пурга и Игра ёрос. Вань командаос золэсь, татын явный фаворит ӧвӧл. Ӵошатсконлэн нырысетӥ нуналыз йылпумъяськем бере азьпалан Тюменьысь но Ярославльысь пиослэн командаоссы. Нылъёс пӧлын нырысетӥ интыосын играос но Башкириысь нылъёс. Вормисьёслэн нимъёссы 20-тӥ гудырикошконэ тодмо луозы. Ӵапак соку ӵошатсконлэн финалэз ортчоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазь та нуналъёсы туж сак луыны косэ. Кужмо сильтӧл но йӧзор вуозы элькунамы матысь уе. Шуэрес учыр кылдыны быгатоз, ивортэ Россиысь МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениез. Куазез эскерисьёслэн чакламзыя, гудыръяса зороз уйин но ӵукна. Тӧл секундскын 15-18 метре пельтоз гудыръяку. Ӧнерчиос электроприборъёсты кысыны но укноосты пытсаны ӵекто. Тыл кысэмлы дась луыны кулэ. Фонарьёс, сюсьтылъёс но тыл поттон дасяны. Куазь лекъяськон вакытэ ульчаосы ӝемиды ке, огназы сылӥсь писпуосты но электролиниосты палэнтӥ ортчыны тырше. Таин милям ваньмыз туннэ. Иворъёсын вылез сюжетмы эфире потоз ӵуказе ӵукна 6 час 30 минутэ, но эшшо одӥгез 8 час 30 минутэ. Ӟеч улэ.